بسم الله الرحمن الرحيم أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين الصلاة عليك والسلام عليك هم رجمة ربي الصلاة عليك والسلام عليك وشرع كتابي الصلاة عليك والسلام عليك نبي مختاري الصلاة عليك والسلام عليك. Ey Sevban, mahzuniyetinin sebebi nedir diyor. Sevban diyor ki ya Resulullah, ben ne zaman seni özlersem, senin mescidine koşuyorum, o aşkımı, o özlemimi, o sevdamı dindiriyorum. Ama düşünüyorum, sen Allah'ın Resulüsün, ben ise sıradan bir insanım, fakir, kimsesiz, makamı, mevkii olmayan bir kişiyim. Senin yarın makamın başka, benim yarın başka olacak. Ben ona mahzunlanıyorum ya Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz diyor. Ta kendisi Resulullah'a aşık adam Vehb bin Kavşer. Ey mübarek yolcu, hoş geldin. Allah Resulü'nün kutlu elçisi, hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Sizleri çok özlemişim. Peygamber Efendimiz nerededir? Göremiyorum onu. Aşk yolunu hizmet neferi selamet getirdi. Selamet üzerine de olsun. Allah'ın Habibi, kainatın efendisi nerededir? Onun kokusunu özledim. O nurlu yüzüne hasret kaldım. Onu göreceğim ya, artık ölsem de gam yemem. محمد مصطفى جوان ببش هگر گهون جو خدا حزبكن تابعي ريام ببن داگو خدا جو حزبك حسكرنا مي جو خدا وحسكرنا خداي تعالى جمر هاتي قيد كرن هاتي شرط كرن بتابع بونا من يريا محمد صلى الله عليه وسلم جبوغا الإسلام إنسان أربيجن بريا هركسي لازم هم إسلامي تحياتا خد تطبيق بكن وكا رسول خدا صلاة والسلام خدي لسربه شاوى صلاح الدين أيوبيم ملت مسلمان كر يك وجود وقدس عزيز آزاد كر وحر كر جاسرتيه درخز ورا يا ربي دي سابق النبي دي سابق قسمة النبي صلاح الدين الأيوبي قو قدس بيروز آزاد بكن يا ربي